Сывлӑх сунатпӑр сире, хисеплӗ куракансем. Эфирта «Литература тӗпелӗ» передачӑн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Хисеплӗ куракансем, пирӗн чӑваш литератури пысӑк калӑпӑшлӑ произведенисемпе пуян. 70-мӗш ҫулсенче пысӑк калӑпӑшлӑ романсем ҫыраканнисем пӗтӗмпех арҫынсем пулнӑ. Пулсассӑн, хальхи вӑхӑтра чӑваш литературинче ҫак жанрпа хӗрарӑмсем те тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен хӑш-пӗрисемпе эпир сирӗнпе тӗлпулусем те ирттернӗччӗ. Паян хамӑр патӑмӑра тепӗр ҫавӑн пек пысӑк жанрпа, пысӑк калӑпӑшлӑ жанрпа ӗҫлекен чӑваш писательне Ангелина Ивановна Павловскаяна чӗнтӗмӗр. Сывлӑх сунатӑп сире, Ангелина Ивановна. Сывлӑх сунатӑп. Ангелина Ивановна, эсир ҫырнӑ романсене чӑваш вулаканӗсем питӗ хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Эп хам та пӗр 15 ҫулсенче пулнӑ пулӗ ун чухне. Астӑватӑп, 83-мӗш ҫулта тухнӑ сирӗн повеҫе вуласа сирӗн ҫырас меслете питӗ килӗштерсе пӑрахнӑччӗ. Вот эсир хӑвӑр малтан Ҫӗрпӳри библиотекарьсене вӗрентсе кӑларакан техникума вӗренме кайнӑ. Вот каласа пар-ха хӑвӑрӑн ачалӑх пирки. Мӗнле пуҫланнӑ сирӗн литературӑна юратасси? Ӑҫтан тытӑннӑ вӑл? Пирӗн ял пысӑк мар. Ялта библиотека пулман. Эпир вӑрҫӑ ачисем ытларах кӗнеке укҫалла илесси ҫинчен ӗмӗтленме пултарайман та. Ҫемье пысӑк пулнӑ. Атте вӑрҫӑра. Кӗнеке шыраса кӳршӗсем патне, юлташсем патне ҫӳренӗ ӗнтӗ. Ман питӗ кӗнеке вулас килетчӗ. Кӗнеке вулама юрататтӑм. Кӗнеке сахалччӗ. Эп ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ чух пирӗн пата Цивильскинчи техникумран пӗр студент пычӗ. Ырласа калаҫрӗ техникум ҫинчен. Библиотека питӗ пуян пирӗн. Мӗнле кӗнеке ҫук пуль унта? Мӗнле вулас килет ҫавна тупса вулама пулать. Вӗренме пырӑр, терӗ. Киле килтӗм те, анне, эп кӑҫал вӗренме каяп терӗм. Ӑҫта тата, тет. Эсир ун чухне тӑххӑрмӗш пӗтернӗ ӗнтӗ. Ҫиччӗре. Ҫиччӗ пӗтернӗ. Ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ чухне ун чух тӑххӑр пулман. Ӑҫта каян тата, тет. Ҫӗрпӳ унта техникум. Ҫав техникумра питӗ кӗнеке нумай тет, ӑслӑ кӗнекесем нумай тет, ҫав кӗнекесене вулама каяп терӗм. Карӑм, вӗренме кӗтӗм, вӗренсе пӗтертӗм. Мана унта литературӑпа вӗрентекен Тамара Геннадьевна питӗ килӗшетчӗ. Мӗн кӑна каласа кӑтартмастчӗ вӑл. Тӗнче пуян, тӗнче тӗрлӗ. Мӗн тери интереслӗ япаласем, кӑсӑклӑ япаласем ҫинчен каласа кӑтартатчӗ те, эх, вулас килетчӗ ҫавсем ҫинчен кӗнекесем. А библиотека чӑнах та пуян, ҫав тери пуянччӗ унта. Ну, пӗтертӗм ӗнтӗ техникум. Вӗренсе пӗтертӗм. Ӗҫлеме пуҫларӑм. Мана Урмар, Вӑрмар районӗнчи Пӑвакассине янӑ ӗҫлеме библиотекӑна. Манран аслӑрах пичче ҫар училищине вӗренсе тухрӗ ҫав ҫул. Килчӗ те мана калать, эс вара ҫак библиотекӑрах ӗҫлес тетни? Малалла вӗренме каяс тесе шухӑшламастӑн та-и? терӗ. А пӗлместӗп те. Каяйрап-ши вара эп? Айта пединститута каппӑр. Пуҫтарӑнтӑмӑр та Шупашкара пединститута карӑмӑр та заявлени парса хӑвартӑмӑр. Литература уйрӑмне пединститута вӗренме кӗтӗм. Ку Иван Яковлев ячӗллӗ Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш педагогика институчӗ ӗнтӗ. Мана институтра питӗ-питӗ килӗшнӗ ҫынсем. Александра Семеновна Конякова, Семен Петрович Горский профессор, Иван Павлович Павлов. Ҫавсен лекцисене итленӗ хыҫҫӑн, ҫавсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн ман пурӑнас килсе каятчӗ. Уйрӑмах мана питӗ-питӗ хавхалантаракан ҫын Александра Семеновна Конюковӑпа Семен Петрович Горский профессор. Горский профессор вот унтан вара ӗнтӗ 60 ҫул иртсе карӗ. Паян кун та ман асрах ҫав ҫын. Сӑпай. Эсир ӗнтӗ пединститутра вырӑс уйрӑмӗнче вӗреннӗ. Вырӑс чӑваш чӗлхи. РЧО. РЧО тенӗ ун чухне. РЧО тенӗ ун чухне. Ну, учитель пулас тенӗ ӗнтӗ апла пулсассӑн. Учитель пулас. Ӗмӗтпех кайнӑ ӗнтӗ. Литература учителӗ пулап тенӗ ӗмӗт. Кайран та ӗнтӗ вара учитель пулсах ӗҫленӗ ҫапла? Ҫак пекӗнче. Вот паян кунччен те Александра Семеновна каланисене, Горский профессор каланисене паян кунччен асра. Ачасене ан вӑрҫӑр, ӑшшӑн ӑнлантарӑр. Вӗренекенсем хушшинче ухмахсем ҫук, вӗсем сире ӑнланаҫҫӗ, тетчӗ Горский. Вара Семен Петрович маншӑн чӑн-чӑн тӳлек тӗнче, ӑшӑ тӗнче, кӑмӑллӑ тӗнче. Ачасем валли, студентсем валли ун ӑшши пурин валли та ҫитетчӗ. Хӑвӑр та ҫавӑн пекех учитель пулнӑ пуль-ха. Эп шутлаттӑм та, ах, Семен Петрович пек пулайрап-ши? Мӗнле вӑл пӗр сӑмах усал сӑмах каламасӑр, сасӑ хӑпартмасӑр мӗн калас тенине калатчӗ те чӗре варринех кӳртсе лартатчӗ ҫав сӑмахсене. Мана питӗ килӗшетчӗ вӑл ҫын. Ну, апла пулин те сирӗн романсенче ытларах ял пурнӑҫӗ. Эсир эп ӑнланнӑ тӑрӑх ӗнтӗ эсир вӗренсе пӗтернӗ те пединститут кунта хулара ӗҫленӗ ҫапла-и? Вӗренсе пӗтерсен эп Куславккара Куславккари Карач ялӗнчи Карач шкулӗнче ӗҫленӗ ялта. Трубина Мархвиш. Трубина Мархвиш ҫуралнӑ. Ахальтенех килсе лекмен-ха эп ку яла тесе шухӑшлаттӑм. Трубина Марфи, Яков Ухсай, Карач ҫыннисем. Мария Ухсай. Ҫав ҫынсен ҫӗрӗ ҫинче утатӑп. Ҫав ҫынсем ӗҫнӗ шыва Карач ҫырминчи шыва ӗҫсе пурӑнатӑп. Ман та ҫавсем пек ӑслӑ пулмалла тесе шухӑшлаттӑм. Шкулта эп нумаях ӗҫлеймерӗм унта. Мана Куславккана пӗрремӗш комсомол райкомӗн пӗрремӗш секретарьне суйласа лартнӑ та. Унта ӗҫлерӗм ӗнтӗ. Райком парти райкомӗн секретарӗ манран мӗншӗн килӗшрӗн ӗҫлеме комсомол райкомӗнче терӗ те. Ҫынсемпе калаҫма вӗренме каяп райкомра. Унта халӑх тӗрлӗрен ҫӳрет. Мана йӗркеллӗ калаҫма вӗрентессе шанатӑп терӗм те кулса ячӗ ман секретарь. Ну, вӗрен-ха эппин терӗ. Аван хыҫҫӑн Шупашкара килтӗм вара ӗнтӗ, Шупашкарти шкулсенче ӗҫлерӗм. Чӑваш чӗлхи вӗрентмен. Чӑваш чӗлхи вӗрентмен пулин те сирӗн мӗн тери хитре чӗлхе. Эп астӑватӑп, ҫавӑн чухне пӗрремӗш сирӗн повеҫе курса вуласа тухсан вӑл таҫта Ялавра пичетленнӗччӗ пулмалла, 83-мӗш ҫулта. Мана ҫав Марине сӑнарӗ питӗ чуна пырса тивнӗччӗ. Ну, килӗшнӗ мана ҫав чӑваш хӗрӗн сӑнарӗ. Каярах ӗнтӗ пӗр вӑхӑт пичетленмесӗр тӑтӑр эсир. Сирӗн кӗнекесене ыйтаттӑмччӗ библиотекӑра. Ангелина Павловскан кӗнекесем ҫук пирӗн тетчӗҫ. Ун чухне эсир журналта анчах пичетленнӗ пуль. Кайран вара сирӗн йӗркипе кӗнекесем тухма пуҫларӗҫ. Вот халь ӗнтӗ ак стель ҫинче кунта вӗрене шывӗ те пылак, саланнӑ кӗлте, караслӑ пыл. Татах та пур-ха кунта пурте ҫук-ха кӗнекесем. Вот, эсир кайран пысӑк калӑпӑшлӑ жанрсем ҫине куҫса каятӑр. Вот ҫакӑн пек жанр пысӑк калӑпӑшлӑ пулни пирки каларӑм. Анчах та вот мӗнле ӗҫлетӗр роман тунӑ чухне ӑҫтан пуҫлатӑр? Вот ку роман пулмалла тесе ӑҫтан пырса ҫапать пуҫа шухӑш? Пӗр-пӗр тӗлӗнмелле ҫынна тӗл пулатӑн та ярса илет сана. Хӑваймастӑн. Вот шкулта ӗҫленӗ чухне эп ялта ҫулла каникулта урампа пӗр ватӑ шурӑ сухаллӑ старик утнине куртӑм. Эп палламастӑп ку старика. Камара ку теп. А вон Антон Кузьмич теҫҫӗ. Камара вӑл Антон Кузьмич. А вон пирӗн бухгалтер Леонид Кузьмич пур, ҫавӑн пиччӗшӗ теҫҫӗ. А камара вӑл Граждан вӑрҫине хутшӑннӑ ҫын. Махно салтакӗсене хӑваланӑ паллӑ салтак. Халь вара вилме тесе тӑван яла таврӑнтӑм тесе калаҫать терӗҫ мана. Мана питӗ интереслентерсе ячӗ ку. Ну, терӗм, эсӗр пурӑнӑр кунта, эп халь карӑм Антон Кузьмичпа паллашма терӗм, карӑм килне. Антон Кузьмич ватӑ, 70 урлӑ каҫнӑ, шурӑ сухаллӑ старик, ват ҫын. Пытӑм та калап, Антон Кузьмич, ват ҫынсем, ватӑсем ватӑлаҫҫӗ. Иртни ҫинчен каласа кӑтартакансем юлмаҫҫӗ. Ман эсир каласа кӑтартнине итлес килчӗ, ҫавӑнпа килтӗм. Эсир ун чухне миҫере-ха ӗнтӗ? 40 патнелле пырап пуль. Халиччен ҫырап тесе шутламан. Ҫырман та. Шкулта ӗҫленӗ чухне ҫырман май та ҫук унта. Вырӑс чӗлхи вӗрентекен учителӗн кунӗн-ҫӗрӗн тетраде ачасен тетрачӗсене тӗрӗслесе хӑв ҫинчен мансах каятӑн. Писатель пулма мар унта, ытлашши кӗнеке вулама та вӑхӑт юлмасть. А кам эс тет Антон Кузьмич манӑн? Пирӗн аслӑ пичче Коля бригадирта ӗҫлетчӗ ялта. Эп калап, Николай Иванович бригадир пур вӗт-ха, эп ҫавӑн йӑмӑкӗ теп. Эс вӗреннӗ ҫын пуль-ха тет. Ӗнтӗ вӗренни теп Шупашкарти педагогика институтне пӗтернӗ, вырӑс чӗлхи учителӗ пулса ӗҫлеп терӗм. Ҫапла пуль теп ҫав, чӗлхе урӑхларах пек туйӑнать тет. Литература чӗлхипе калаҫатӑр ӗнтӗ. Литература чӗлхи темес вӑл. Чӗлхе урӑхларах ҫав тет. Туяҫҫӗ ӑна ҫынсем. Вара пирӗн ял ҫумӗнче хутор пулнӑ. Сапаскар ятлӑ хутор. Антон Кузьмичсем тӑхӑр ҫемье ҫав хутора куҫса кайнӑ пулнӑ. Ун чухне хутора куҫса ларма ирӗк панӑ пулнӑ. Патшалӑх укҫа та уйӑрса панӑ тет. Тӑхӑр ҫемье кайнӑ Саваскара. Хитре вырӑнсем унта пирӗн. Вара тет Антон Кузьмич мана каласа кӑтартать. 18-ра ҫитрӗм. Юнашарта икӗ ача амӑшӗ Марине пурӑнать тет. Ах, юратса пӑрахрӑм-и Маринене? Ир тӑрап та Маринене курас килет. Тухап та карта ҫумне тӑрап та Марине тухӑнти. Пӗр минутлӑх та пулин тухӑнти, пӗрре ҫеҫ пӑхса илем сан ҫине тесе шухӑшласа тӑрап тет. Марине тухмасть та ман ҫав кун тет. Кураймасӑрах кун иртсе каять тет. Маринен упӑшки вӑрҫӑра икӗ ача ӳстерет Марине, ҫамрӑк хӗрарӑм. Шупашкарта мӗнле пурӑнни, Маринене мӗнле юратни, ҫӗр ӗҫӗ, ялти хаваслӑ ҫамрӑклӑхсем ҫинчен нумай-нумай каласа кӑтартрӗ мана Антон Кузьмич. Вот пӗр киле килтӗм те пӗрремӗш шухӑш. Антон Кузьмичпа Марине ҫинчен пӗр пысӑк мар кӗнеке ҫыратӑпах тесе. Пӗр уйӑхра Сапаскар хӗрӗ повеҫ пулчӗ. Ҫак Сапаскар хӗрӗ повеҫ кайран вӑл 2012-мӗш ҫулта сирӗн чи лайӑх вуланакан кӗнеке шутне Вара конкурса ҫӗнтерсе тухакан кӗнеке пулчӗ вӑл ман. Антон Кузьмича паллаштартӑм та Ах, чӗлхи хитре-ҫке, терӗ. Ун чухне Антон Кузьмич патӑлнӑш, патӑлнӑ ҫын. Марине пурӑнатчӗ ун чухне? Ун чух Марине пурӑнать. Марине хӗрӗ, мӑнукӗ Коля. Коля халь те пурӑнать-ха. Ҫамрӑк-ха вӑл. Кайран тата сирӗн Вӗрене шывӗ те пылак виҫӗ кӗнекерен тӑракан роман ҫырӑнать. Вӑл мӗнле пулчӗ ҫак кӗнеке ҫырӑннин историне каласа пар-ха. Кашни кӗнекере питӗ-питӗ ӑслӑ, лайӑх чун-чӗреллӗ, уҫӑ кӑмӑллӑ ҫынсем тӗпре. Ҫапла. Ҫавсене тӗл пулмасан кӗнеке пула пӗлмест те пуль. Вӗрене шывӗ те пылак ҫинче. Унта та хамӑр ял ҫыннисем. Кунта питӗ геройсен системи питӗ пуян. Анна ӗнтӗ. Анна, Анна тавралла пулса иртет, анчах та питӗ нумай герой. Мӗнле асра тытса ҫитеретӗр? Роман ҫырасси вӗт-ха вӑл пӗр каҫра. Усене асра тытма кирлӗ мар, вӗсем хӑйсемех чупсах пыраҫ. Ним те астуса юлма кирлӗ мар. Ку Анна кам вӑл вара? Прототипӗсем ҫинчен кӑштах калаҫар-ха. Вот литература пур пирӗн ҫавӑн пек ӑнлав. Герой, тӗп герой вырӑнне илекен ҫын, эсир халь Анна терӗр. Вӑл пурнӑҫра ҫав ятлӑ ҫынах-и? Ҫук. Ячӗсене улӑштарас пулать ӗнтӗ. Антон Кузьмича та улӑштарнӑ, Маринене. Эп Маринепе Антон Кузьмич ҫинчен ҫырма тытӑнсан лартӑм та. Ман Шолохов ҫырнӑ Тихий Дон пулса каять. Григорий Мелихов ҫамрӑк хусах икӗ ҫемьеллӗ Аксинине килӗштерет юратать-ҫке. Ман та, манӑн та Антон Кузьмич. Сюжечӗ ҫавӑн майлӑ пулса каять. Антон Кузьмич авланман ҫамрӑк 19-ти хусах ҫемьеллӗ Маринене юратса пӑрахни ҫинчен ҫырма пуҫлап-тӑк ман вара Тихий Дон патнелле утать кӗнеке. Кӗнекери событисем, ӗҫ-пуҫ Дон хӗрринех кайса тухнӑ пек туйӑнать. Улӑштарас патне. Вара эп пирӗнпе хирӗҫ пурӑнакан Праскине илтӗм те ятне улӑштартӑм, конечно. Ятне улӑштарса Маринепе Праскине пӗр тӗвве тӗвӗлесе кӗртсе ятӑм. Пӗр сӑнарта икӗ ҫын сӑнар. Пӗр сӑнарта иккӗ пулчӗ вара. А ку Аннапа Ҫемен ҫинчен унта та хамӑр ял ҫыннисемех. Но эп вӗсене кӑшт палламалла мартарах тӑвас тесе улӑштарма тӑрӑшрӑм. Те килӗшӗ, те килӗшмӗ. Просто типӗ хӑйне палласа илсен. Ой, эп ку, ку эп мар. Теме, теме пултартӑр. Пултарнӑ ведь. Пултарнӑ. Улӑштарма лекет. Улӑштармалла. Прототипсем тӗрӗссипе каласан кашни утӑмра вӗсем. Ҫапла. Кашни утӑмра кашни ҫын хӑйне май пӗр тӗнче. Унтан та ил, кунтан та ил материал. Манран ыйтакансем тупӑнкалаҫ, ыйтаҫ. Ӑҫтан тупатӑн материал? Ой. Ҫынпа калаҫатӑн та, куратӑн та, интереслӗ. кирлӗ мар вӗт. Хӑй материалӗ ман умрах. Ман йӗри-тавра кӗшӗлтетет вӗт материал. Ҫыннисем тата ман умрах. Ман ҫумрах ачасем. Ҫапла. Вот, ну, эсир хӑвӑр ачалӑхӑра астӑватӑр-и? Вот эсир же ҫамрӑк пулнӑ чухнехи вӑхӑтсем вӗсем вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑнхи ҫулсем ҫапла ведь? Вот, унти пурнӑҫ та ӳкерӗннӗ вӗт-ха сирӗн хайлавсенче. Вот эсир халь калар, ҫынсене курса ҫыратӑп терӗр, лайӑх ҫынсене курсан ҫырмасӑр тӑраймас. А вот хӑвӑрӑн пурнӑҫ ӳкерӗнет-и ҫавӑнта? Ҫук та пуль. Ҫук та. Ҫук та пуль. Вот ҫитес кунсенче тен хам тӑвансене, хам пурнӑҫа ытларах сӑнласа, тен, пӗр кӗнеке тума пултарӑп-ши тесе шухӑшласа ларап. Халь ман пуҫра пӗр шухӑш пур. Шурӑ сирень повесть ҫырас шухӑш пур. Унта вара... Мӗн ҫинчен пулать вӑл? Шурӑ сирень хитре ячӗ. Питӗ-питӗ хитре юрату пулмалла тепре. Эп хамӑр анне тӑванӗсене пит килӗштереп. Ӑслӑ, йӗркеллӗ пурнӑҫ ҫыннисем, куккасем. Эсир мана темшӗн питӗ хӑвӑрӑн йӑхри ҫынсене лайӑх пӗлекен ҫынсен шутне кӗретӗр пек туйӑнать. Ведь пӑхса кайсассӑн хамӑр тӑвансен те истори унта каласа памалли питӗ нумай. Ҫывӑх тӑвансем ҫинчен ҫырни Сапаскар хӗрӗ калав, кӗнекере калав пур. Вот пӗр хайлавра хамӑр тӑвансем ҫинчен ҫырнӑ ӑшӑ сӑмахсем пурах. Вот халь нумаях пулмасть тухнӑ кӗнеке ҫак караслӑ пыл. Аниса сӑнарӗ кунта тӗпре вуларӑм. Интереслӗ сӑнар, вӑрман хуралҫи пулса ӗҫлекен хӗр сӑнарӗ. Унӑн малаллахи пурнӑҫӗ. Вот вӑл пирӗн вӑрман сӑнарӗпе вӑрманти пурнӑҫа сӑнласа паракан Мӗтри пек писатель пурччӗ. Вот. Ку романра та ҫавӑн пекех вӑрман пурнӑҫне питӗ лайӑх пӗлни сисӗнет авторӗ. Унта хӑҫан, калӑпӑр, тӗрлӗ кайӑксем йӑва ҫавӑрни, вӗсем мӗнле чӗвӗлтетни тата ытти унта тем-тем таранчченех унта кӑткӑсем мӗнле мӗнпе хуҫалӑхпа пурӑнни тата ытти те вот ҫак роман мӗнле ҫырӑнчӗ? Питӗ-питӗ пурнӑҫа юратакан, вӑрмана юратакан хӗрарӑм. Пӗччен пурӑнакан Ольга пурччӗ пирӗн ялта. Пӗлтер пӗлчӗ-ха. Эп. Яла пынине пӗлет те чупса пырать ҫав. Айтаха кайса килер вӑрмана. Айтаха кайса ҫаврӑнар вӑрмана. Вара кашни вӑхӑтӑн хӑйӗн уйрӑмлӑхӗ, хӑйӗн илемӗ, хӑйӗн юрри-кӗвви вӑрманта. Утапӑр вара вӑрманта. Ҫӗлен пулать-и унта, кӑткӑ чупса иртет-и унта, кайӑк юрлать-и унта. Чарӑнса тӑрать те итле, итле, мӗн тет-ха кайӑк тет. Эп Ольга, эп сан ҫинчен кӗнеке ҫырап, асту. Ҫыр-ха, ҫыр, тетчӗ. Ҫыртӑм, кӗнеке тухрӗ, Ольга кӗнекене вуласа пӑхрӗ, курчӗ. Лайӑх ҫырнӑ терӗ. Ял ҫыннине пӑшӑрхантараканни вӑрман пӗтет, вӑрман пӗтни. Юмансем ӳкеҫҫӗ, юмансем ватӑлаҫҫӗ. Кивӗ юмансем ватӑ юмансене тасатса ҫӗнни лартса пымасан пирӗн вӑрман пӗтет. Пӗтме пултарать. Вара унта Ольга мӗн тетчӗ? Вӑрман пӗтсен шыв тарать. Шыв тарсан пурнӑҫ пӗтет. Мӗнле те пулин вӑрмана сыхласа хӑвармалла. Айтӑр-ха йывӑҫ лартма каяр. Шкул ачисене йывӑҫ лартма хускатаканни ҫак Ольгӑччӗ. Эп ӑна питӗ сӑнаса пӑхаттӑм та мӗн тери пурнӑҫа, мӗн тери ҫут ҫанталӑка чӗр чунсене юратакан ҫын пулма пултарать ҫӗр ҫинче. Ольга ҫавӑн пек ҫынччӗ. А сӑнама пӗлсен Ольга пек ҫынсем тата нумай. Нумай ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та вот сирӗн романсенче, хайлавсенче сӑнласа кӑтартакан геройсем вӗсем типлӑ пек туйӑнаҫҫӗ. Ҫапла ӗнтӗ. Халь мӗнпе ӗҫлетӗр, Ангелина Ивановна? Халь паян издательствӑна кӳртсе панӑ кӗнеке «Атте сасси». Пысӑк роман. 400 страница ытла пулчӗ-ха ӗнтӗ, чиркесе тӑкмасан. «Атте сасси». Хӑш тапхӑр кунта сӑнланнӑ? Паянхи кун. Паянхи кун. Паянхи кун. Унта тӗпре чӑн-чӑн арҫын тума, арҫын ачана ӳстерсе чӑн-чӑн арҫын тума ашшӗ пулмалла. Апла пулсассӑн кунта тӗп сӑнарсем арҫынсем пулса тухать. Ытларах сирӗн героиньӑсем кунта куратпӑр эпир хӗрачасем, вӑйлӑ хӗрарӑмсем. Арҫынсем. Ку кӗнекере арҫынсем. Мӗн хистерӗ ҫакӑн пек арҫынсем ҫинчен роман ҫырма? Сӑнаса пӑхсан арҫынсем ӗҫке ерме пуҫларӗҫ. Пурнӑҫ ҫине сӳрӗккӗн пӑхаҫҫӗ, ачи-пӑчисене курмаҫҫӗ. Унта-кунта тутара, Мускава ӗҫлеме каяҫҫӗ те ӗҫлесе килсен кӗленче ӑшнех путаҫҫӗ, ачи-пӑчи мӗнле пурӑннине те, арӑмӗсем мӗнле ӗҫлесе тертленнине те курми пулаҫ вӗт. Вара шутларӑм-шутларӑм та, ара арҫын ачасене ӳстерме ашшӗсен ответлӗхне ҫӗклемелле. Ҫӗршыв умӗнчи тивӗҫне, ачи-пӑчи, ҫемье умӗнчи тивӗҫе ҫӗклемелле. Арҫынсене арҫын вырӑнне хурса хисеплеме вӗрентмелле ҫынсене. Тӗрӗс. Ҫав шухӑшпа ҫыртӑм. Тӗрӗс. Вот хальхи вӑхӑтра кӗнеке вулакансем каланӑ тӑрӑх ытларах ҫӑмӑл кӗске жанрпа ҫырнӑ кӗнекесене ытларах вулаҫҫӗ теҫҫӗ. Вот вӑрӑм жанрпа ӗҫлеме хӑратмасть-и? Ҫук. Мӗн чухлӗ ыйтап библиотекӑсене, эп районсене час-час тухса ҫӳреп. Районсене те тухап, ялсене те каяп, шкулсенче те пулап, библиотекӑсенче час-час пулап. Эп унта калаҫнӑ чухне пысӑкрах кӗнекесене ытларах юратаҫҫӗ. Аслӑрах ӑрури ҫынсем пурпӗрех пысӑк жанрпа. Пысӑк кӗнекесене юратаҫҫӗ. Ну, ку ӗнтӗ ҫамрӑксем халь хӑвӑрт-хӑвӑрт пирӗн пӗчӗкрех калавсене вуласси. Вулама тин тытӑнтӑмӑр, вуласа та ӗлкӗреймерӗмӗр, кӗнеке пӗтрӗ. Калав пӗтрӗ. Ҫук пысӑкрах жанрлӑ кӗнекесене ытларах хисеплеҫҫӗ. Кӑҫал эп темиҫе района ҫитсе килтӗм. Темиҫе тӗлпулура пулнӑ. Пуринче те пысӑкрах жанрлӑ кӗнекесене юратни ҫинчен калаҫаҫҫӗ. Пурнӑҫ опычӗ те пысӑк. Пурнӑҫ кукри 12 кукӑр теҫҫӗ те, ҫав 12 кукӑра ҫутатма пӗчӗк калавра ҫутатаймастӑн. Ҫапла. Ангелина Ивановна, куракансене, вулакансене мӗн суннӑ пулӑттӑр? Ӑслӑ кӗнеке ҫӗр ҫинче ҫав тери нумай. Кӗнекерен хӑпса ан кайӑр. Ҫамрӑкки ватти. Шкултан вӗренсе тухни халь вӗренекенни кӗнекепе туслӑ пулсан кашни кӗнекере мӗн чухлӗ ӑслӑ шухӑш. Ҫавна вулама пӗлсен, ҫав шухӑшсене пуҫа хума пӗлсен, тен, ӑсланатпӑр та пуль. Ҫапла пултӑрччӗ. Ангелина Ивановна, сире пирӗн патӑмӑра килсе передачӑна хутшӑнма кӑмӑл тунӑшӑн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Хӑвӑра мӗн сунатӑп? Сирӗн палӑртнӑ кӗнекесем татах та тухчӑр. Сире Турӑ вӑрӑм ӗмӗр патӑр. Ҫавӑн пекех ӑс-пуҫпа пӑтрашмасӑр питӗ нумай ҫул пурӑнса тухмалла пултӑр, кӗнекесем ҫырӑнсах тӑччӑр. Тавах. Куракансем, сире вара аса илтеретӗп. Паян пирӗн патӑмӑрта литература тӗпелӗнче хӑнара роман ӑсти Ангелина Павловская пулчӗ. Ҫакӑнпа эпир паян сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.